بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла, жайна ду доьшуш дерг шайх Сулайман бин Насир Ӏалванца яздина долу. 12-гӀа хьадис ду. ХӀара باب فضل الصدقة في سبيل الله. Делан новкъахь сагӀа далара деза хилара гойтуш хьадис ду хӀара. 12-гӀа хьадис ду хӀара. عن أبي مسعود البدري. Абу МасӀуд ал-Бадрис дийцина хьадис ду иза. قال, цо элира: جاء رجل بناقة مخطومة. Шен бага дурстесса хьа а лаьцна, эмкал а ялош, цхьа къонах веара боху пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, цу къонахчо элира: هذه في سبيل الله. ХӀара Делан новкъана ялийна ю ша, джихадана, джихадехь лелайта ялийна ю ша хӀара, джихадана сагӀина ялийна ю ша хӀара. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира тӀаккха: لك بها يوم القيامة 700 ناقة. Хьуна оцу ахь ялийна йолуш йолу эмкал бахьана долуш хир ду хьуна къематдийнахь, яъни ялсаманехь бохург ду иза, ялсамани чохь хьуна хир ю хьуна и цхьа эмкал бахьана долуш, 700 ناقة, 700, 700 эмкал хир ю хьуна, كلها مخطومة, хӀора а уьш шайна бага дурстесса йолуш. ТӀаккха хӀокху хьадисехь билгал долу Делан новкъахь сагӀа далар иза доккха хилар, и йоккха ял йолуш хилар, АллахӀо масийттаза совдоккхуш хилар Делан новкъахь луш долуш долу хӀума. ТӀаккха Делан новкъахь лелайта хӀума дӀаялара иза доккха хилар гойту кхо. Вакъф олучунах, вакъф бохург хӀун ду? Иза маьждиг чу йиллойлахь, я джихадана дӀайохьуьйтойлахь, я Ӏилма Ӏамош болуш болу нахана, царна жайнаш эцойлахь, цаьрга уьш леладайтар ду-кх иза. Джихадана, масалан, герз эцна, и герз дӀадалар цаьрга леладайта, я царна тӀеюхуш йолу хӀума ялар, масалан, я тӀехууш йолу машен эца а эцна и ялар, и машен цига лелаш мел ю, ахь цигахь эцна долуш долу герз керстанахана дуьхьал лелош мел ду, цунах ял хуьлуш ю стагана. Иза вакъф ю, иза доккха сагӀа ду иза. Кху хьадисехь билгал долу, цо ялийна йолуш хилла йолу цхьана эмкал дуьхьал боху цунна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эмкал дуьхьал, эмкал бахьана долуш хьуна къематдийнахь 700 эмкал хир ю хьуна. ТӀаккха уьш хӀора а бага дурстесса хир ю хьуна аьлла. ХӀора а бага дурстесса хир ю хьуна бохуш дерг хӀун ду? Ӏеламчу наха хӀун боху цунна? Уьш хӀора а тӀехаа йиш йолуш хир ю хьуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха эмкал чохь, яъни ялсамани чохь эмкалш иза хир йолуш хилар билгал долу кху хьадисехь. Кхечу хьадисашкахь билгалдаьлла иза. ТӀаккха цундела, муьлхха а долуш долу хӀума ялсамани чохь оцу стагана дуьнен чохь цунна дезаш хила долуш долу, цунна хазахеташ хила долуш долу, цунна самукъадолуш хила долуш долу хӀума, цунна иза ялсамани чохь хир ду иза, цунна самукъанен. Хир дац и хьаштало йолуш. Тахана машен, масалан, хьаштало ю-кх нехан цуьнга, и ца хилча дӀасаваха гена некъ бан хала ду. Амма ялсамани чохь хьаштало хир яц цуьнга, самукъанен хир ду иза, цу стага самукъадолуш. Иштта, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдина, цу чохь эмкал хир ю аьлла кхечу хьадисехь тӀехууш йолу дин хир бу цу чохь ши тӀам болуш, хьо цу тӀехиъча хьуна луъуче дӀа а боцуш иза. ТӀема ваьлла, цу тӀехь хьо мичче дӀа а вахалуш, иштта тӀехууш хӀума хир ю, хьайба хир ду аьлла, ялсамани чу. ТӀаккха кху хьадисехь а билгал долу иза, эмкалш цу чу хир йолуш хилар. ТӀаккха цхьаболчара хӀокху хьадисана ял ю цигахь лууш ерг аьлла, ял хир ю цунна. Цо Делан новкъахь цхьа дика дар бахьана долуш 700 раз сов яьлла ял хир ю цунна аьлла. Делахь вайна кхечу хьадисашца, тӀаккха хӀокху хьадисехь прямой хьадеана долуш дерг, иза чӀогӀа ваха дерг цара, Ӏеламчу наха. Иза хӀокху хьадисехь хьа ма-дарра ду иза аьлла, 700 эмкал цунна хир хилар, хӀора а тӀехаа йиш йолуш, лело йиш йолуш йолу эмкалш хир ю уьш. Иштта, хӀокху хьадисо билгалдоккху Делан новкъахь сагӀа далар, иза доккха хӀума хилар, ахьа Делан новкъа дӀаелла йолуш йолу, лелайта елла йолуш йолу хӀума, иза цу Делан новкъахь лелош мел ю, масийтта шарахь иза латтахь, иза масийтта шарахь и лелош мел ю стагана цуьнан хан ял хуьлуш хилар, тӀаккха эхартахь и ял кхин а цунна совер йолуш хилар. Муслимс дийцина хьадис ду иза. Валлаху.